Another mass intention, Thanksgiving, offered by Susan Camilla. Thank you, thank you. Inutan na po kamo. Ayaw na. Inutan na po kamo. Alin? Check, Mic. check, hey, sound check. Something. Good morning, brothers and sisters. Ngunyan po ang ika-16 na Domingo ning taon. Ang tema, ang paghinguhan na mahali ang mga kakundian. Sa satuyang pagkabuhay, igwaning mga kakulangan asin kakundian, siring man ang simbahan, igwaning mga kaluyahan, yaon sa pagkakasala, yaon ang mga kaakalan na maunyag mong mahali sa satuyang personal na pagkabuhay, asin man sa komunidad. Ang selebrasyon niya po, ang Eucharistia, ipamibig niya po sa makabangan kita, kagrasya nito sa satuyang palagos na paghinuhang mahali ang mga karaan kasi pagkakasala sa satuyang buhay asin simbahan. Matinod ang dapat pagpapanalan.
Kagurangnan kahirakian sa imong banwaan, panoa kami kan sa imong mga balaog asin tabang kaming danay na makapaglingkod sa imo sa pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Inihinagad mi huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang enot na babasaw niyo ang kapahayagan, manunugod sa Diyos. Siya man ng God ang Diyos, na pano ning karahayan asin katanusan. Hinanyugom po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning kadunungan. Bayo ning ibang Diyos kundi ikasana, ang gabos na tawo sa imong inataman. Sa imong pinatunayan na daay naghatol na bakong matanos, hulit daan sa imong pagkamakakamhan, iyo sana ang burabod ng sa imong katanosan. Asin huli kan sa imong kapangyarihan, sa gabos pinatawad mo sinda. Ipinahiling mo na sa imong kapangyarihan, kung ang mga tao nagduduwa-duwa na ika makakamhan. Asin ang sa imong sinasaggoy, ang kapangahasan ng mga tao na makakaharam kayan. Ika hading mapangyari, alagad maghatol ng mahuyo, asin dakula ang sa imong pamamahala sa muya. Huli ta ika, may kapangyarihan sa paggibo susog sa imong kabutan. Sa mga siring na gibo, tinukduan mo ang sa imong banwaan, na ang tawong matanos dapat na maging mabuot. Ang sa imong aki, pinapano mo ning marhay na paglaom, huli ta ang parakasala sa imong pinagsusulsol. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ikamarahayon, asin mapagpatawad. Kagurangnan, ikamarahayon, asin mapagpatawad. Kagurangnan, ikamarahayon, asin pagpatawad. Mayaman sa pagkaherak, asin minaapod sa mga minaapod sa imo. Hinanyuga kagurangnan ang sakong pamibi, ako o ang tinog ng sakong pakimaherak. Kagurangnan, ikamarahayon, asin mapagpatawad. Madulok sa imo ang gabos na banwaan, ang sa imong linalang. Masamba sa atubang mo kagurangnan, asin pag umawo nindaan sa imong ngaran. Huli ta ikadakula, asin nagigibo ng mga kangangalasan, ikasana ang Diyos. Kagurangnan, ikamarahayon, asin mapagpatawad. Ika kagurangnan, mahihirakon, asin mamumuton, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Hilinga ako, asin kahiraki ako. Kagurangnan, ikamarahayon, asin mapagpatawad. Sa ikaduwang babasahon, ang mensahe kang kaliwang, iyo ang pagtutuhan ay kakaukan Diyos, ang Espiritu tanganing, tabanan ang nagtutulong, na mahalin ang mga kaluyahan, asin magkaiwan ng pagkaon, sa biyaya ng kagurangnan, hinanyumuko niya ito ang kaliwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa satuyang kaluyahan, tinatabangan kita kan Espiritu. Daita aram kung ano ang satong sasabihon sa pamibi. Alagad kita, ipinapamibi kan Espiritu sa inagrangay na daing tataramon. Aram nin Diyos kung ano ang yaon sa satuyang puso. Aram niya kung ano ang kamauutan kan Espiritu. Hulitaan mga banal, ipinapamibi kan Espiritu, susog sa kabutan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw.
kagurangnan mapas sa Indo, Ang Espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo, kagurangnan. Inusip sa inda ining minasunod na parabola. Ang kahadian ni langit nakakabaing sa nagsabwag nin marahay na banhi sa sayang uma. Mantang gabos nagtuturog, duminatong ang kaiwal, nagsabwag ning duot sa tahaw kan trigo, asin naghali. Nagtubo ang trigo asin pagluwas kan uhoy, dangan nahiling ang duot. Ang mga surugoon nagduman sa kagsadiri asin nagsabi, kagurangnan, marahay na banhi ang sa imong isinabwag sa uma. Ta daw tay gwaning duot, sinimbag, gibo iyan kan kaiwal. Giraray naghapot ang mga surugoon, buot mo na sa muyang padumanan asin gaboton, sinimbag, dai, tatibaad na kung gaboton nindo ang duot, makaiba ang trigo. Pabayain na tumubo sagod sa pag-ani. Sa panahon ni pag-ani, sasabihon ko sa mga paraani, eno tiponon ang mga duot asin bugkuson dangan isugba sa kalayo. Ang trigo tiponon sa sakuyang tambubong. Marahay na bareta akan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ngunyan mga tugang, day ako mas sermon, kundi babasahon ko ang surat pastoral na hali sa mga obispo kan sa CBCP. Kundi sara dito ita, day kami nakaprint. Madya kamos gabos na napapagala sinagagabatan. Surat pastoral dapit sa karahayan, nin isip asin buot, pagmakulog asin paglaom. Namumutan ng mga tugang kay Kristo, kadaklan sa to nagpapasan nin mga hilom na kagabatan. Ang iba nakikitusayan sa kahaditan, depresyon, addiction, kamunduan, hinagpis, o iba pang kasakitan sa isip asin buot. Ang iba hilom na nagsasakit kan kulog nin kadukhaan, kawaran trabaho, pagkalunod sa utang, iriwal sa laog kan pamilya, paglipat erokan o kawaran nin paglaom. Dakol ang hilom na nagsasakit, takot na paghusgaran, na dai masabutan o isikwal. Igwang mga tao na nagpupuon magtubod na ang sa indang buhay, mayo na nin saysay. Bilang sa indong mga obispo, maot mi, enot sa gabos na magsabi sa lambang saro na nasasakitan, dai ka nagsosolo-solo. Ang Diyos namumuot sa imo, daing sisay man sa mga nagsasakit, an isinikwal ni Jesus, nagdulok siya sa inda, naghimate, nagduta, nagbalik sa indang dignidad, asin isinaro liwat sa komunidad. Ang simbahan, inaapod na siring man ang gibuhon ngonyan, ang simbahan namumuot sa indo. Anhelang sa isip asin buot, bakong tanda nin maluyang pagtubod, bako ining padosa kan Dios, siring sa ebanghelang, dapat ining masabutan, maninigong mangnuhon, asin pagmalasakitan, lambang persona, anuman ang sa iyang kamugtakan, linalang sa ladawan asin kabaing kan Dios, asin igwakan dai nawawara, dai nababawing dignidad, na dai napapara nin anuman na kahilangan.
Katotohan na daita matatalikdan. Ang mga isyu dapit sa salud as nin isip asin buot nagiginang lakop sa satong nasyon urog na sa mga jóvenes sa likod nin mga numero sa statistics yaon ang tunay na persona sarong estudyante na nalulula sa panggigipit, inaapi o binubuli, asin salang panghusgar, sarong magurang na nalulunod sa utang, sarong OFW na harayo sa sayang pamilya, sarong biktima nin pang-abuso, sarong gurang na nagsusulo-sulo, sarong lulong sa adiksyon, sarong pamilya na naghihinagpis sa paghugot nin mahal sa buhay. Paghugot nin mahal sa buhay. Dahil kami makakataram dapit sa salud nin isip asin buot, kundi kami magtaram dapit sa mga tunay na kamugtakan kan satong banwaan. Kadukhaan, kawaran nin trabaho, inhustisya, pagkawasak kan mga pamilya, mga sakuna, asin kalamidad, pangibang nasyon, asin nagdadakulang salot nin pagsugal sa internet, asin iba pang adiksyon na nakakapalala nin pagsakit kan isip asin buot. Ang mga ini bakulang mga personal na kagabatan, kundi kagabatan kan sosyudad na nag-aapod sa to sa mas makusog na pakisumaro. Minimidbid man niya mo na kita nabubuhay sa digital age na kung saan ang teknolohiya asin artificial intelligence nagtatangro ning naiibang pagkakataon para sa pag-adal asin pagkanood sa pagkamahalikhain sa komunikasyon asin sa paglingkod urog na sa satong mga jóvenes. Alagad ini mismong mga teknolohiya kung dai babantayan, pwedeng magdugang sa kahaditan, kamunduan, daing datang komparasyon, cyberbullying, adiksyon, asin iba pang huma sa katiwasayan nin isip, asin buot. Sarong simbahan na naglalakaw kay ba ang mga nagsasakit. Ang samong simbag bilang simbahan, nagpupuon sa paghinanyog asin sa pakikisumaro lambang parokya, pamilya, sadit na kristyanong komunidad, eskwelahan asin institusyon katolika pwedeng maging lugar kung saan ang mga tao nakakamating ligtas sa paghagad tabang na daing takot nin pagkasupog o pagsikwal daing sisayman na magsasakit na siya sana. Hinihikayat niya mo si mga nakakamati nin mga kadipisilan sa isip asin buot na magdulok sa paghagad nin tabang profesional kon kaipuhan. Ang paghagad tabang medikal o psikolohikal bakong kakulangan nin pagtubod. Ang Diyos non nakaumayan parating binagikan sa dusay na paglingkod nin mga doktor, psikolohista, tagapayo, asin iba pang caregivers na ang mga trabaho sa mong minimidbid asin pinapasalamatan. Maot ming magtaram urog na sa mga pamilya na nagmumundo sa pagkagadanin mahal sa buhay asin sa paghugot. Ang simbahan nagpapaubaya kan sa indang mga mahal sa buhay na daing sukol na pagkaherak kan Dios. Hulitaan makuring pagsakit sa isip asin buot, nakakaina nin personal na responsibilidad. Dai kita dapat na mawaran nin paglaom sa daing sagkod na kaligtasan nin mga taong naghugot. Sa kamot kan Dios, yaon ang lambang bagay na may buhay asin hinangos nin bilog na kamauotan. Dai tabi kamo mawaran nin paglaom.
kundi kamo nasabutan o kung nakakamati nin pagsikwal sa laog kan simbahan sa panahon nin sa idong pagmundo, naghahagad kami kan kapatawaran. Sinasadulmi ang samong mga padi, asin mga nagtatrabaho sa parokya, na antabayan ang mga pamilya na may pagmakulog, pagselebrar kan rito, nin paglubong kan simbahan, sosog sa mga patakaran kan simbahan ngunyan, asin magharubay kan paglaom na makukua ki Kristo. Sa pagsabi niya mo kaini, liwat ming tinatawan doon ang kabanalan kan buhay nin tawo. Lambang buhay nin tawo poon sa pangidam, sagkod sa pagkagadan, sagrado, hulit ang tao linalang susog sa ladawan, asin kabaing sa buhay, asin banal na Diyos. Bilang sarong simbahan, nanunuga kami sa pagmukna nin mga komunidad nin pakipagsabatan sa pagpara kan digta sa dangal, sa pagpakusog nin tarabangan, asin sa sarabay na paglakaw sa paglaom, tanganing ang lambang personang inaako, inaantabayan, asin talingkas sa digta nin dangal. Inaalok ang mga parokya, mga komunidad reliyosa, mga SKK, asin mga eskwelahan na magtagoyod nin makatotoohan na pag-urulay-ulay, dapit sa salod nin isip asin buot, saka magpakusog nin pakikipag-ugnayan sa mga pamilya, mga profesional asin mga institusyon kan gobyerno. Urog sa gabos, magikitang mga komunidad kung sain mayo ning nasusupog maghagad tabang, mayo ning hinuhusgahan, hulikan sa indang mga kasakitan, asin mayo nin binabayaan na sulong magpasan nin mga kagabatan. Bilang mga komunidad nin pagtubod, girumdumunta ang satong mga pamibi, girumdumunta sa satong mga pamibian, mga may helang sa isip asin buot, ang mga nag-aataman sa inda, asin ang mga pamilya na nagpapasan kaining mga kagabatan na may pagkamuot, asin hilom na kusog buot. Hinihikayat mi ang lambang parokya na magtugdas nin mga counseling groups na maging regular sa pagpapakumpisal, na magpamibi para sa karahayan nin isip asin buot, kaumayan asin paglaom sa selebrasyon kan Eucharistia sa kaibang mga pagdidibusyon kan komunidad, tanganing mayo nin mga nagsasakit, ang nakamati na siya nalingawana, asin ang gabos makakuanin kusog sa pagmalasakit sa kugos ni Kristo, na kugos ni Kristo asin sa iyang simbahan. Si Santa Maria ang karahayan nin mga naghihelang, asin ang ranga nin mga nagsasakit, ang tabayan sa gabos na nagsasakit sa isip, hawak asin kalag. Tabangan niya kita na makakuanin grasya na maging simbahan na naghihimate, nagpapaumay nin sarabay, na naglalakaw sa paglaom. Sa ngaran kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, Reverendissimo Gilbert A. Garcia Didi, Arsobispo kan Lipa, Presidente kang Catholic Bishops Conference of the Philippines, ika-13 nin Hulyo 2026. Naintindihan po nindo? Dahil naggirong. Kung naintindihan po nindo, ini pangapudan sa satuya, kadakol na tao ang nadidipisilan sa buhay, kadakol na mga tao ang grabe ang problema, o pangapudan ini sa satuya, nakita man maging bukas palad. Minsan po mga tugang, pag nag-iisipan ko,
Actually, ang Pilipinas mayamanon. Mayamanon ang Pilipinas. Sa totoo lang, mayamanon ang Pilipinas. Ang problema, yaon lang sa kamot, kan pira, nagkakapira, an sa indang kayamanan. Ang yaman kang Pilipinas, kontrolado lang kan iba. As in, kontrolado kang iba, dahil control ko, yaon sa kuya ang kwarta, pag ma-eleksyon, bubudbudan ko kamo. Tanganing ako ang sa indong iboto. Ika man, oh, wow, tinawanan akong 1,000. Sa imo na po ang sa kuyang boto, maray na lang po, tayaon ka mo. Grabe ang pagtios, pero igwa po kitang partisipasyon, gabos kita, igwang partisipasyon. Ay, kung an ilalaag talang ko ta sa pwesto, itong tunay na may pagmakulog sa banwaan, gabos kita magkakaigwa. Kadako lang nagagadan sa hospital, tano, kadako lang nagagadan na mayo dahil lang mayo ning pangbayad sa hospital. Nagdadialysis, dahil na lang ako mapadialysis ta, man kaming pangbayad. Dahil na lang ako mapa-check up ta, mayo kaming pagbayad. Hello? Na-realize po nindo yan, na kung ang bubutuhan tang mga politiko, itong may tunay na pagmakulog sa banwaan, siguro magiging arog na kita kang US, Amerika, Europe, ang hospitalization sa inda, libre, mayo ning bayad. Sabi nga ikan si amigo kong nurse na nagtatrabaho sa UK, duman nga father, igong nga kaming pasyente na mayo ng tulak. Mayo ng tulak. Taano nagkaigwang problema si tulak, hinaling entero si tulak, ang nagbubuhay sa iya, kuya na, ng machine, dahil na siya nagkakakan. Pero yaon siya sa iyang pamilya, buhay siya, dahil na siya, ang nourishment niya, tinutudok na lang, iyon nagkukwen sa iya, iyon ang nutrients na kaipuhan kan sa tuyang puso, kan hawak, gabos supplied, na siyang hawak dahil na nagkakakan. Pero, libre. Libre. Taano? Dahil mayaman ang sa indang gobyerno. Dahil ang kayamanan kang gobyerno, tinatao sa tao. Kitaman ang kayamanan kang gobyerno, binobulsa. Kaya, dahil nahahaman ang sa itong mga tinampo, dahil na mayo kitang mga classrooms, ang hospital, maluyang klase, tano, pero pag awit kang eleksyon, tatawan kang 1,000, iyo manggirarayan sa tuyang binoboto. Kaya kung kita nagtitios, sorry, maraya pa kita. We deserve. Pero maski nanganisiring kayan, nangangapudan manggirarayan sa tuyang simbahan. Naiintindihan kan simbahan ang sa tuyang mga pangangaipo. Naiintindihan kan simbahan ang sa tuyang mga inaagihan. Ang sa tuyang kunta-nuta, siguro nagpapabakal kitang boto, siguro dahil sa pagtios. Pero kung mag-isip man kita, dawa dahil kita tawan ng noodles, pag-eleksyon, magbuti kita susog sa konsensya, bakong susog kung sisay nagtaong kwarta, lalong-lalo ng mga estudyante, ang very vulnerable ang mga estudyante. Madyan ang politiko sa sarong estudyante, sa sarong eskwelahan, bubudbudan tig asarang ribo ang mga estudyante. O kaya si mga estudyante, pag, ay, salamat dahil ko nga mention pangaran, salamat nga yata, tinawanan kaming tig-awaran 1,000, kaya siyang samuyang ibubuto. Sige, ilang kita. O, balikan ta, sorry ha. Balikan ta ang sinasabi kan sa tuyong simbahan, nangangapudan ang mga obispo sa mga parokya na magigitang bukas palad sa mga nagtitios, sa mga nangangaipo. Ibagan sa tuyang pangapudan, nagsisimba kita. Ano ta nagsisimba kita? Tanganing lalo kitang makarani kay Kristo,
na sa tuyang kagurangnan. Pero ang sikreto na nga makarani kita kay Kristo na sa tuyang kagurangnan, ang sa iyang mga padabaon taman. Ang sa iyang mga paborito, gibuhon taman paborito ta. Sisay, ang mga VIP kay Jesus. Ang mga dukha, ang mga nagtitios. Iyan ang VIP ni Jesus na sa tung kagurangnan. Ay kung kita, nagsisimba kita, magayon ang satuyang bado, pero pag ulit na nakahiling kitang nangangaipon, nagugutom, anon labot ko sa iya, maraya ka pa, ay inutil ang satuyang pagsisimba. Dahil kung kita tunay, sincero sa satuyang pagsisimba, mahihiling ta ang pangangaipo kan satuyang kapwa. Pero dawa ralapak na ang tuhod ta ka sisimba, kung mayo kitang pakiaram sa mga nangangaipo, ang apod sa bakong Kristiyano, kundi mga panatiko. Sigan simba, huna mo, amanya mo nayaon sa langit. Tapos nakahiling ning nagugutom na aki, panatiko kita. Kaya ang pangapunan kan sa tuyang simbahan, sa satuyang pagsisimba, may mangyari man lugod. Anong mangyari? Mamuot kita lalong-lalo na sa mga nangangaipo, sa mga dukha. Tanganin kung sina maghagad tabang, dahil sina masusupog ta, no, mamamati sa tuya na igo kitang pagkamuot sa sainda. So, iyon ang pangapunan kan sa tuyang mga obispo. Kaya mga tugang, ang sikreto sa pagsunod sa kagurangnan, iyon na ipamati taan sa iyang pagkamot sa saya, sa paagyan sa tuyang pagkamot sa satuyang kapwa, lalong-lalo na si mga nangangaipo. Amen. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, kuminilig sa mga gadan, kan ikatulungal daw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Minamauot kan Dios na kitagabos maging tunay na mga saksi niya, mga tunay na mga aki niya, mamibi kita sa amang makakamhan, tanganing ang Espiritu ni Kristo, mabuhay sa sato, asin magkanigo kitang maging ladawan kan sa iyang aki, ang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, tanganing sindamagin mga tunay na saksi ni Kristo, sa saindang pagbalangibog kan marahay na bareta, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sinda makaarog kit Solomon, na maghagad ning kadunungan, tanganin ang katanosan, asin ang katuninungan, magdanay sa saindang nasasakupan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga nagtitios, mga nasa bilanggoan, mga nangangaipon ning tabang sa mga ospital asin nagahelang sa harong. Tanganing konsinda nagkukulang sa mga pangangaipon ning sa indang buhay asin kalag, mabuhay man lugod ang karahayan ni Kristo sa sainda, asin ang saindang pagtios, maging ilaw para sa dai ning pagtubod. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga uya digdi sa misang ini, tanganing ang pagtubod magtalubo asin ang katukdoan ni Kristo,
mamunga sa saindang buhay, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. O Diyos, na sa muyang paalam. Kaya kami itinignan sa mga pagkakalan, hina ang kapagkalan sa kapalmaan, kuling Kristo sa mga kapalmaan. Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa kuwasan sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. O Dios, na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susog sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinolot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan,
huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na sinayang kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bakusan nang nakakamati kami aral daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteri pascual na daing katapusan. Kay bakan gabos na angeles nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Malod po ang gabos. Kagurangnan ikanaganan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nabun kan sa imong espiritu, tanganing parsa mo, maging hawak asin dugo ni Heso Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuhan ni tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagapamanggi pagkuan niya manin kalis sa singgiraring pasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabulosan para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteri kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sa good na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabangan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot kay bakang sa mong Santo Papa, si Leo, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgin na kan Dios, kay ba ni San Jose, ang siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkani gumaging kahiras kan buhay na dahi kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mong makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Maging danay natalingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Ulitas Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong kagurangnan, ikinagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, sa kung katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin nagahade sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you.
Malod po ang gabos. Uyan, Kordero kan Dios, uyan magpapara ka mga saalangkan kinaban, paladang minapod sa pamanggi kining Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. iba ko ng manunulan na mag-prepare. Kaya pa mga tayo pa ang exact na quotation ng murang ng bayanan, pero magpasiguro 80,000. So kung 80,000, 10,000 naman
Pinakita ko sa financing ko ang F1 20 to 25. Pag 26, cut off na, kanina. Nakulaan na natin ang maray. So hanggang 25 participants lang, no? 20 to 25. Kaya kung interesado po ako, sabi na po sa sila, pangaling pa ilang na sa reservation, no? Yan. Ano na naisip na na? Ay! Ew! Medyo mapanood sa pamilya. Sa pamilya, Kim. Sa pamilya.
Amen.